Cy'umugisha kiba ku giti cy'umuruho. Aragenda gagashigikira umufiyanse wenyine, ntere bwa sabe n'irembo, ntere bwa mukwe aje ngaha avuga amajambo atagira umutwe n'amaguru. Ibi byo oyo wapi, je nzobashigikira, ngira ngo n'Imana izovyumva, nzobashigikira kuva ku ntango gushika n'iherezo. Niyashaka agumuke ko ashaka. Pumbafu pumbafu. Nuko rero mzee nuko. Oya. Mwavyumvise? Oya, ntabisubiremo ngo mwiki. Asha, jewe ndababwiye nti hariya ariyo mvuye naragiyeyo kurya tuba twabivuganye. Neza cyane. Asha, bambwiye bati genda ubabwire abavyeyi bamuhire bati nta ngorane, imiryango iruguruye nibashike nta kibazo. Kuva yabaho urazanye inkuru nziza muri uru rugo. Ewe, ntako bavuze ko Yezu yazanye inkuru nziza. Ngira ni nkizo yagumata. Iyi nayo Ibyo bintu uvuze ndabigushimiye cyane. Nuko mama, nuko nukuri. Urazi ukuntu twari twarahagaritse umutima. Je nene naratunguye nibaza ngo bazova batwangiye. Iyo mukobwa aja ahandi urazi gahinda narifise. Ahubwo Imana jewe narababara kumva umugenzi wanje muhire yuko atakirya, ata amahoro afise, amaze kugira agahinda mu mutima, stress. Bijya ntabyo. Oya, navyo. Oya, arabizi kuko uyu ni umugenzi wiwe mpfamfe. Arashobora kuba ndahaze nasubira naja kurunguruka iyo aryamye ngasanga Oya, twe twari twarabikemye. Twari twarabikemye kera. Wa muhungu wagira gorora utuguru. Kubera iki? Ahubwo mutama ntubona n'ubu n'ubu Kora, ndagushimira. mubimubwiye nukuri ngira ngo ibiro bica vyiyongera. Ntarabimenya. Sinari bwabimubwire. Ubireke ubyihoze. Aba ari twe tubimubwira. Kubera iki? Iyo Urumva? inkuru iryoshe Je nawe aca adukunda aryoherwe. Ahubwo Urumva mzee? Intuntu yari afise. Uyakura ukuguru tuce tumuhamagara. Rega ntazi ingene byagenze mu nyuma. Kuko urumva, amasengesho yacu arishuwe. Jewe nabonye nti ninamubwira direct ntiwangize nabi, vyiza navuze nti reka mbanze ndabicishe ku bavyeyi. Twebwe twari dutuntuye, rega twari twabaye. Ndabicishe ku bavyeyi kugira ngo Twari mwebwe dukeneye muronke inkuru nziza. akoyo, imitima yanyu itekane, hama namwe muce mubona ingene mugira gute muyimushikiriza. Urakoze. Waratamba bagatamisha. Ntubona wewe? Kuri. Wewe nzokugabira umwana w'intama. Yewe. Nzokugabira. Urabona iyo umuntu Wewe aryohewe. nzoguha ikado y'intama. Ashimye. Ugende uyorore. Ndakenguruse Kandi mzee jewe kweli. mvuze Asha. Sindaguhenda. Asha. Uzobibona. Ndakenguruse mzee kweli. Mba notambisha agakomokomo. N'umugenzi w'umwana wacu arafise indero. Ndabizi. Iby'idini arabizi. Arubahana. Cyane n'ukuri. Agendana n'uyu nta ngorane azogira. Oya, ntabwo. Urabyumva? Nico gituma rero tutere ku igikumu, tumuha ikado icyo Oya, jewe icyo yokorora uvuga cyose muhira. ndabyemera. Uranyibutsa. Ibyo uvuga Intama byose ndayimwemerera. Yego ko mzee. Asha. nagabanye bukunzi, ibyo uvuga byose ni ego. Ahubwo Ego. ahubwo ewe ni kijya bavuze ngo icamwa Icamwa c'umugisha kiva ku giti Erega nama numva uvuga c'umuruho. Cy'umuruho, ariko je nari ndakizi kuko je ndavye none ntuzi ko twakuze turabarimyi, ndavye ivyamwa byose biryoha bimera ku giti kiriko amahwa. Nukuri tugira abana ntitwaja kurondera imicungwe canke turondera indimu, amahwa araguhanda mpaka ushikiriye wa mucungwe. Yego. Agacungwe Yego. nawo. Oya, nawe Aho rero- yarihanganye kweli. Aho rero Yarihanganye. urakoze, inkuru duhaye ni nziza. Je ndabashimiye Ujya cyane. mukobwa yarihanganye. Kabisa. Jewe yaraje umunsi aza Ne mukunzi wotangara umuntu yitonda Kirora kujya murembeje. kwihangana. Ni ivyiwe Ngo vrai. ku mahwa. Yego. Eh? Nivyo. Ngo ndi kumahwa. Nivyo. Ambwira ati genda wifate. Erega nivyo yarahonyora akahonyora amahwa aho aciye akabona amakara ashushe. Erega mama hajya baciye mu bigeragezo vyinshi. None ibigeragezo bidasanzwe hajya rero hajya ujya muhungu wanyu arafise umutima. Umvirizamo. Arafise umutima kweli. Umviriza wewe. W'intari. Ugize neza kubitubwira hakiri kare. Muhire burya nawe n'umuntu yitonda. Yego. Agorora ibintu ku mwanya wabyo. Kugira ngo naho nyene bemere bati genda ubashikirize ubabwire uti imiryango iri burya si coroshe. Tuyinyarutse. Uko wabonye umwana wawe nawe nyene ari ndabinyarutse. Nsanze Muhire uburyo atabufise. Nterereza abagenzi ndabafise. Inadafise uburyo. Biyemera. Uravyumva? Umwana wanje amahera yaje yazanye. Hajya buze gusa aho bamubwira ngo dudura amafaranga. Mzee. Mwe ni mwamubwira rero je ngira ngo azoca ndabimenya kugira ngo nabe. Siga inzira amavuta abagiye ntibagarutse bwana. Yego. Wigendere. Yego. Ugende neza. Uramutsa wo muhira. Yego. Iyindi nkuru uzoyimenya. Mbere ejo uzomenya igikurikira. Yego nako nashaka ko tuca tuvugana na wenyene Muhire kugira ngo turabe ingene dutangura imyiteguro komite ibiki. Urazi ko imanza zitegurwa si ibintu byo guhurubuka gusa. Ejo ntupanga izindi gahunda. Turashobora kuguhamagara. Turashobora kumubwira akakurondera kugira ngo ibintu mubipange. Oya ntaco kweli. Murakoze. Nitwe twote. Muramuha ako gakuru keza rero. Urakoze cyane. Azi yuko bihava bimuhimbara cyane. Mubwira uti umugore aramuronse. Wa wundi yagabanye yatakamba aza yamuronse neza cyane. Atekane unaho ni umutwe aho ndiko ndiyumvira ikoti nzokwambara imeze gute mukaba. Reka hariho uturirimbo mpora nkunda abandi shaba ariko bararogoza abana reka tumurerure ari nabi wawe kararyoha rero iyo ari rwawe bagira barerure kandi bakamurigura kumukazana waje ushaka mukunzi ingo muri uru rugo tugufate neza tukwereke ko wari warushe. Shirore tumwereke neza ko yavuye. Je simba shaka nuko muvuga Shirore mu byishimo n'umwana mu bandi araza mu bukwe yavuye mu byuya. Wikuye mu byuya ni kumwereka neza ko oya je mba shaka mukunzi Muhire reka tumurerure hari nabi wabo mukunzi wacu reka tumurerure hari nabi wabo ngo ari nabi wabo Muhire wacu reka tumurerure hari nabi wabo mukama genda undonderera agakafe. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Iwacu mushitsi wacu Muhire turaryohewe cyane ko nawaje kuturamutsa no kuturaba tukakumenya ni byiza cyane mu muryango wacu. Karibu rero urisanze umunsi n'umunsi uzoshaka ko urubanza ruba twe turi tayari turakwakiriye n'amaboko abiri. Yego karibu kabisa ugire nkuko uri muhira. Karibu kweli. Yego je ndi gahaye je ndi muyomba wa mukunzi. Uyu nawe mama wiwe ari we mushikanje. Nitwe rero turakwemereye kora ibyo wiyumvira bishoboka. Hanyuma ubigire nta ngorane nta nzitizi iri ngaha. Nta kibazo n'ukuri. Nta kibazo kabisa. Yego natwe turashima jewe nkuko uhejeje kubivuga mutama natwe turabashimiye cyane burya Muhire nije yarungisa haa nije nabaye nk'umuranzi amwereka cyangwa amurangira inzu kungene mwatwakiriye kuva igihe cya mbere twaje n'ubu turashima kandi yego turashima kandi turizeye yuko vuba na vuba maguru masha ibintu tugiye kuraba ingene tubipanga programme zose nje nza kuzikurikirana. Kugira ngo menye ingene bigenda vyose mu minsi y'imbere. Hama mutubwira. Nta kibazo na kimwe, yego. Muzoba mukoze. Twe turabashimiye cyane gusa ko mwara twakiriye, mukaduha, mukatwemerera yuko dushobora gushika ku bwa Mukunzi, kuko vraiment twarihweje tubona yuko ari umukobwa mwiza cyane, w'akarorero, w'indero. Urabona ngene nasaba. Niyo mpamvu mubona turi ngaha. Ndishima gose. Umutima niwe. Uyu mukobwa wanje ndamwemera. Yego. Nta na kimwe. Vuga dada. Ibi ni mabukwi. Sawa. Mabukwi. Ngorane jewe nashimye no kuri. Yego, ntushime n'udutima tubiri niyo bari. Oya, Sawa. no kuri Ni sawa. kw'Imana. Je rero je namaze je nakubwiye ko je ndi umugo je ndi mpu bamhitije. Jewe no kuri uwo mushinga ntahe oya sinikoroga na jewe. Ico ndagukundira wewe. No kuri. Nivyo. Nubu natwe turakengurutse. Burya jewe nta byinshi navuga ko bavuga ngo indokera kuyamara y'umugabo ikundwa na bake, kandi kuvuga menshi siko kuyamara. Yego, jewe burya nkunda gukora ibikorwa cyane gusumya amajambo. Ngiye kubishyira mu bikorwa. Ndabakengurukiye cyane, Imana ibahezagire kabisa. Yego, hama mubandanye mudusabira ku Mana kugira ngo ibintu bigende neza. Rero nk'uko yabivuze ayisaba porogaramu, mugiye kuzibwirwa mu minsi itarambiranye, kugira ngo burya kuko ikintu cyiza nk'iki si byiza ko tugitebya oya. Je nifuza yuko tuca tugira ko nk'abajya bigisayira. Yego. Ari byiza cyane. Yego. Ikindi nagomba kongereza ko muyomba aba anye bamaze kuba abana banyu. Igikuru ni uko muraba mukaguma mubaha imihezagiro, kuko mu minsi iri imbere bazoja gutangura ubuzima bwabo, ubuzima bushasha, harimo ibigeragezo byinshi, harimo intambamyi nyinshi. Rero mwebwe nk'abavyeyi mwame mwibuka kubaha imihezagiro, na cyane cyane ijambo rikomeye yarivuze Muhira ati mwibuke kubasabira, mwibuke kubasengera kugira ngo Imana iborohereze muri ubwo buzima bushasha bagiye gutangura. Hama ikindi naco n'impanuro ni abana nibaja mu makosa canke bigashika yuko ntibahuze, urazi yuko ntazibana zidakomanya amahembe. Urumva rero muze muraraba, ndazi yuko muri ntungane mutohengama. Aba rero n'abana banyu. Imana izobihezagira. Ego, inshallah. Iyo batwumvira nkuko turi abavyeyi, Nivyo. tuzobafata nk'abana. Nivyo nukuri. Oya, kuri uwo mwigeme wanje nta kibazo. Niko oya, uyo niwe. Ndahogora. Uyo niwe kweli. Kuja ku mavi. Oya. Kuja ku mavi tubasengere nabo bisengere. Ivyemezo vyinshi Nabo turabifise. bisengere. Turabifise ni. Yatari. Sawa sawa, murakoze cyane. Sawa, reka twikibanuke. Urugendo rwiza kabisa. Sawa, murakoze, musigare neza namwe. Yego me. Ngira ngo nkuko yavuze mu minsi porogaramu tuzobamenyesha. Yego. Naho bataragira mukaza murahicisha ari wanyu hano. Ico nico. Mukamenya ko dukora. Oya, na cane cane uyu niwe. Zarahicisha kenshi. Kenshi ubu ko yavuze ati reka tujyane n'isaha, mugabo ko hasanzwe yari mugenzi we ngaha, niwe yoza arahaca akubita akajisho araba yuko ibintu vyiwe bigikomeye. Oya, Yego. karibu kabisa. Sawa. Natwe byagize hatumeze neza tuzotera akamo ga ibintu byateye imbere. Yego nivyo. Sawa. Merci beaucoup, murakoze. Mugire urugendo rwiza. Mama, ndabaherekeje. Baherekeze. Barenze imitwe y'inzuzi. Okay, bari. Rwawe. C'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Adusabe kuva nakavuka no kuva je na wewe tumenyana sinari bwagusaba ikintu na kimwe mu buzima gikomeye. Mugabo umbabarire ngira ndagusaba ikintu kimwe kizima. Vuga tumve. Mana ndakwinginze untabare kuri iki kintu ndakocuka. Ico ngira ndagusabe si kindi. Ni giki? Duhagurukire rimwe. Dukore ikintu kimwe kiri hamwe. Kivuge rero ni giki ukeneye? Jewe ikintu nkeneye nyamukuru. Gerageza uburyo bwose sinzi nyamba ugomba ndakufukamira ndakugirene. Sinzi mugabo ico kintu nkeneye kuzikifasha. Ndabikungene ibi bintu vya mukunzi vyo hagarara. Naho je bikabandanya ndakurahiye ndiyi. Ndakwinginze urizirikanye. Uji kuzimu, uji bushubi, uji Cyangugu, uja muri Kongo, uja mu Rwanda, ukinda ugaramye, ukinda ucuritse, ukinda wubamye, ego byose, ukindisha umunwa n'amenyo. Ivyo biragutuna. Iyaranje ugerageze urondere ikintu gituma ibi bintu bihagarara. Ndagusavye ntibirengana. Umviriza ndakubarire. Jewe niyongere Pasikaziya. Mwene Rudoviko, mwene Nzovu wa Rumyori wa Buhiri. Rindira nzokwereka. Uyagerekanya. Yo! Uzi ko ivyo kuradavanga. Jewe sinshidikanya kirazira. Ivyo wivugisha abakurambere ukavuga n'imizimu mbega yemwe. Uyavuga izi kuzobikora. Ubonye Muhire atwaye mukunzi, ibyatsi bizaba byameze mu kiganza. Unyizeza bitari mukundi? Ibyatsi bizaba. Ukabuzi ko bitari kundi umbwira. Byameze mu kiganza. Urazi ko wenda kwizera. Mugabo rero ubu rondera ibomu yamubonye inkoko imeze amenyo. Muhire azoca mutwara mukunzi. Ubonye inkoko imeze amenyo. Mana ikigongo. Ndabikubwiye kandi ndabikwemereye. Jewe Brina ngiye nabona. Nyambara kaga. Nyambara ibiki mu buzima. Uyu mwene wacu yanze nk'ikigeragezo. Ni shetani kuri jewe ni. Ahubwo ndakubwiye wavukanye n'igisizi imwe. Nagenda bona. Umuntu yarakugendanye mu bihe byose mu buzima. Iyi si ndayibone ko jewe ndayibone. Naje ndakwemereye. Ndakwemereye. Ariko kuko kuri we niwo muvukana. Nzoca ku biti no ku mabuye. Ukagogo ukaribwa niwo muvukana. Byose bigende neza. Ndabikwemereye. Ubugogo just nari nzi ko no naribwa n'uwo tuva mu ndima kurira. Wewe rema sinabikwemereye none. Akanja kambuza amahoro nkareka gusinzira nkareka. Nabikwemereye. Je mwene miburo nirangera umugabo wanje umutima warukundo ngo yaramutwaye. Ndakubwiye uzomuronka. Ni nuri musi yibuye tuzomuronka. Reka ngende. Urabona umuzi uri musi yibuye? Ejo bitararengerana nkeneye inyishu iri hagufi. Werindira gusa. Menye yuje ndagiye. Wewe uyo mwanya gusa. Nkuyo mwanya ndabikwemereye wa mukobwa we. Jewe nyene. Ha. Hamwe ntokora ico kintu jewe. Ash, bazogende bashikwe. Yo! Ati Muhire. Amutware mukunzi. Habaye iki? Inkoko imera amenyo. Icamwa c'umugisha kiba ku giti.